bála banai raikké. Kiyólla hoilé, hás gorí endilla mojbur báiyaindóre modot goríbolla bóli, endilla besára báiyaindóre modot goríbolla bóli, bukare hána hábaibólla, tiraiccáre faní hábaibólla, héndilla Allar bonda ókkol Allah taalaye zaga zaga banai raikké. Hás gorí hétolla báiyain. Ziyánor mazé 200 femili foijjonto asé. Yián óilde boro ekkán mosjid ziya, baade yián óilde ekkán boro hefzohána ziya. Toi hefzohánar fuainde adde mosjidor fuainde thaimor uore uzu banai nomaz foribólla bóli faní nofar, 200 foijjonto femili ziíne niki eçé fanír bebosta, fanír lain notonor zoriya háibar faní loi beca beci toklif far. Te aziya yiánor sombonde onorár hañsé aziya zedún niki añárar kembor, hás gorí de asé añárar murubbi ókkol, añár uzur tará, añár gura gura masum bacca ókkol, iín hefzohánar fuain ókkol, onorá musolman báiyaindór, hás gorí añárar Ruáingga báiyaindór torfót muúntu ki enot asé, tará hotáganor aroz gorédde. Honnán hán hoitó sailé, aziya 200 foijjonto femili, aziya de asé thaimor uore faní hái nofarer. Hás gorí yiánottú aró musolli báiyain ziín niki asé, musolli báiyain adde hefzohánar fuain thaime thaime de asé uzu banai banai Kuran Córif telawot gorá foredde. Hé, ekkán hefzohána, ar ekkán ziyán niki mosjid, mosjidor maincé thaimor uore uzu banai nofarer. Yiánolla bóli añára hás gorí de asé, onorár hañsé suallan pec gorír. Toi itará ki goijjé hoilé 200 foijjonto femili ine gótti zettóran zettóran zatti, zettóran zettóran sódka gorí faijjé, zettóran zettóran sódka gorí, tará uggúa muta uggúa faik buaiyé. Faik buai baade zeddúr lain gorá foijjé, dur gorí ai baade, ahér besaráin hoddúr mojbur ói giyé hoilé, faikor faní uá tulíbolla zibá niki uggúa sola loiyóre de asé, muta buaiyóre uggúa sola loi faní tulá foré, e sola gínolla besaráin beci mojbur ói giyé goi. Ehón injiniyar aini asé, tará rattó buzá goi saiyé, onorattú homse hom asé 1500 watt sola lagibó hoiyé. Injiniyare saiyé asé 1500 watt sola lagibó. Tóile 1500 watt sola. Acá gorí báiyain ókkol, hás gorí de asé, onorár asé, e zorurot tánore fura gorí óre, Allaré jonnotoré kini loibo bóli acá gorí. Onorár asé, ze honó báiyaindótti, e maijjé de cisinolla, sola 1500 watt sola lager bóli hoódde injiniyare, e sola gínor mazé ze honó báiyainde solalla bóli modot goittó só bóli hoilé, onorá modot goríba de ekkán zaga dahái di, añí uggúa onoráre kontak nombor diyí. Kontak nombor gúa loiyóre kontak goillé, onorá ze zetó thiañ do, 1 thiañ do, 10 thiañ do, zaga yiáne faik fanír intezam goríbo de, zaga yiáne faibo de, incállah. Añár kontak nombor óilde 01872675039, 01872675039. Ibár mazé WhatsApp ó asé de, Imo ó asé. Onorá ze honó báiyaindótti sódka goittó mone hoilé, onorá nombor ibá loi kontak goillé, onorá ze kessú sódka goró, zaga iíne faibo de. Incállah onorá no faiba de? Zaga yiáne laf faibo de. Ze honó báiye zedún thiañ diyé, hé duggún thiañ zaga yián mazé gosá di diyóre, onorá itarattú bidi biliyóre, onorár hañsé foóñsai diyum. Falla báiye zedún thiañ diyé, onorá buzí faiyóre só, enhore onorá bála moto foóñsai diyum de. Acá gorí báiyain, hás gorí BTV gán cúndor gorí ekkán fúniyóre. Añára hodún mozolum Ruáingga besára koum báiyain, añárar tokdir fári giyé goi, añára no farir diri báiyain, aijja onorár muhtáj ói giyé goi. Ze fanír aijja háiwanottú zedún niki foran ola jandar, jandar ókkol asé, tará beggún fanír muhtáj. Aijja hé faní loi bóli onorár hañsé dorhás gorír, acá ummid gorír de añárar dorhás kobul gorí óre, añárar zorurot fura goríba bóli. Añár thíkana óilde Kutub Alom, Camp 5, Modussora. Thíkana óilde Kutub Alom, Camp 5, Modussora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.